Maniitsup katersugaasivia iserfigeqqilaassavarput. Katersugaasiviullu pisortaata Thomas Petrussenip katersugaasiviup pigisaanik qimerluusissavaatigut oqaluttuutigigaluta. Tassa umiaraq taanna massakkut umiap ilusaanik sananeqartarneranik usalersorneqartarneranillu ilisimannittut imaluunniit eqqaamannittut ilaata sanaava. Lars-Erik Goliatsenip siornatigut Appamiormiuusimasup massakkut Kangaamiunut nunaqartup. Tassa umiaq taanna oqaluttuartuuvoq takutinniarlugu aavartut, tassa aavartut qanoq ungerlattut takuneqarsinnaapput qanoq ilivartaraat umiamut usalersuullugit. Taamanikkut aavartut tassa qaammaterpassuimik peqarneq ajoramik tikittarput panertorpassuit aammalu ammit atortussatik tamaasa ukiumut eqqanaarsimallugit. Uani tassa takuneqarsinnaavoq umiaq pilisimalluni imaluunniit tassa aavartut tikinnerat takutinniarneqarpoq. Tassa ukua piniutit ateqarput tuukkaat, taakku eqalunniutaapput, taakkulu tassa sananeqarsimapput piniartorsuusimasumit Lars Goliatsenimit. Qinnuisimagatsigu piniariaatsit assigiinngitsut pillugit aamma takutitsisarnisaq pillugu eqaluit qanga piniartarmatigit aamma kakissanit aammalu tuukkaanit. Tuukkaat atorlugit. Tassa imaakkami eqaluk tuukkaannik kapineqaruni ukua tassa tuukkaasanngui kaangartaramik eqalullu taava nivinngarluni ukulu sannerutsiullutik. Taamaalilluni aalisagaq qanorluunniit pigitsigaluaruni katassinnaanngilaq. Tassa aamma piniut isumaliutigilluaraq. Soorunami una ipua takinerusussaavoq, taannalu ipua soorunami kuuna atorneqartussaagami qanorluunniit takissusia nammineq aalajangerneqartussaammat ukuli tassa tuukkaat ilussaat qanorlu sananeqartarneri pillugit annerusumik taanna takutitsiniutaavoq. Taava immaqa tulliullugu tigusinnaavarput piniartorsuup maani nalunanngilluartup Niels Heilmannip Nieliseeqap alia tuukkartalik kiisalu aamma innerfimmiittoq. Taavalu qajaata taqqaasa saanertaat assagikutaalu. Tassa unaami ilisarfia. Tassuuna tunngatillugu oqaatigisinnaavarput massakkut Maniitsumi piniartorsuit kingullerpaat tusaamanartut ilaat suli taanna peqqippoq Nielseeraq. Tassagooq aallaat atornagu naalinniarnerinnermi tassa aamma puisinniartartut kingulliit ilaat, ilaanni sila pitsaanngitsukasik ilami uagutsinnut ajortorsuaq piniartarsimavoq. Avatarput mallarnikkaajugami Nieliseeqap una tuukkaa qassinimi taama pisaqaatigisimassavaa tuukkani taanna. Assorsuaq taanna nuannerpoq. Tassa ukua pooqatta marluk. Tassaapput tuttut niuinik sanaat, taakkulu naatsorsuussaapput tuttut tunnuinut, tassami tuttut tunnui immikkut aamma pooqartussaapput nerisassanut. Panertulinermi aamma pinngitsoorneqarsinnaanngimmata akuusaramik. Taavalu taakkua immikkut immikkorluinnaq pineqartarput pissutigalugu tuttut niuinik, niuisat amiinik pooqartaramik. Taavalu una issiaviga tassa illerfinnguaq qanganisaq. Qanga illerfiit pingaartorujussuugallarmata toqqorsivittut aammalu pulaartut illerfimmi ingittaallarmata taanna qangaanilli pisarneq ajoqutaralugu sanaajuvoq, kanneri ukua tassa qajannaatsumik aserorallartussaanngitsumik sanaat. Tassa massakkut tikippagut arnat atisaat assigiinngitsut siullermilli assuutit, ullumikkut tassa nalitsinni assuutit atorneqarluartartut naluneqanngitsut takuneqarsinnaapput kusanarluinnartumik pisariaqisumillu sananeqartarnerat kialluunniit nammineq takorloorsinnaavaa. Taava taakku saniatigut aamma arnat utoqqalisut atisaat tassa annoraavik timmiartallit assigiinngitsut pigaagut aammalumi arnat annoraavik assigiinngitsut aamma makku ilaatigut siorpaaluit taakkua tassa takutitakka tassaanerupput arnat utoqqalilersut atisaat ilaatigut assuutit. Tassami assuutit ukua atugaapput. Unalu nukappiaqqap tassa atigia tuttut amianik sanaaq tassa maanimiut ilaata nukappiaralluni atortarsimasani tunissutaa aamma. Qanorluunniit persertigigaluarpat naamik qiiavoq. Aammalu ilanngullugu immaqa oqaatigisariaqarpoq una allaffimmi allequtaq. Avittarnerit kusanarluinnartut. Taanna immikkut oqaatigissagakku pissutaavoq arnamit suliaanngimmat kisianni angutip eqqumiitsuliortutut piginnaassuseqartup sanaarisimavaa kisiannili taanna angut aamma atorfiliusimavoq naalaarsuarni tassa niuertorusiusimavoq. Napasumi aammalu immaqa tammimi sivikitsumik. Tassa aana nuannaqutaa oqaatigineqartartut najorutaraluit, ukua avittaat mikisuararsuugamik aamma suliaqarnassaqigammi tassagooq nulia pisiniartitsisarpoq. Aamma pisiniaqartorsuunnavianngilaq taamanikkut immaqa napasumi. Taava uiap iluatungaani avittattoq. Taavalu aamma suliat assigiinngitsorpassuit kusanartut angutit taassuma suliarisarsimavai eqqumiitsuliortutut piginnaassuseqarnini atorluarsimaqigamiuk atorfeqaraluarlunilu aamma suliai nuannersorpassuit suli tamani takuneqarsinnaasarsimapput. Tassalu massakkut tikippagut pooqattat aana Ippiarsuk. Soorlu oqaatigineqartartoq anga arnaqquassaat ilaanni Ippiarsunnguaq tigoriarlugu anisut oqaluttuatoqqanik tusartarpagut. Unalu kusanarsaarlugu sanaajuvoq. Avittaqarluni tungujorsiamillu sanaajulluni taanna 1920-kkunni sanaajusimavoq. Taavalu aamma pooqattat assigiinngitsut puisit aleruinik pinnersaatillit kiisalu avittallit aamma tamakkua tunissutaapput. Maani arnat namminneq pikkorisut avittattarsimasaat. Taava immaqa tikissinnaagut seeqqernit assigiinngitsut uani saqqumipput siullermik qasigissat, qasigissanit seeqqiniliat kiisalu sioraatut. Taavalu aamma seeqqernit tuttunit saggarnit norrarnit tassa norraa amiinik sanaajusimasut kusanartumik sanaajusut tassa pinnersaasersugaapput immikkut, immikkukajalaaq ittumik ukua ukiut kingulliit taamatut sioraasa iluatungaasigut avittat massakkut ilaajunnaarsimasut takuneqarsinnaapput assigiinngissuteqalaartut qangatsiaq atorneqartarsimasunit. Taavalu kammit aakkua inersimasut kamii ulluinnarsiutit kiisalu assuutit, assuutaat, angutit inuusuttut kiisalu niviarsiaqqat nukappiaqqallu kamii assigiinngitsunik ukiullit atortagaat. Tassami aamma siornatigut kammit pingaartorujussuupput kummit nalugallaratsigik, ukiorparujussuunngitsut aatsaat kingusinnerusukkut kummit takkummata. Taamaattumik aamma nukappiaqqat inerilersut kamittortartorujussuupput, taamaattumillu aamma anngittariaqartarput ataasiaannarnagit Tassa arpalukkaartuartut pingaartumik qiimmasut peqqissut. Kaminnik aammalu atugaat nutaannik anngittuartarnissaat pisariaqartuusarpoq siornatigut. Tassalu arnat kamii takisuut assuutit inuusunnerusuniit utoqqasaanut kiisalu aamma suli utoqqasaannerusut sioraatsui. Kusanartut tassani takuneqarsinnaapput. Tassalu angutip qarlii meqqullit ammit aammalu angutip inersimasup qarlippaavi nukappiaqqarlu qallu qarlippaavi qanga pingaarutilerujussuit tamassa pinngitsoorneqarsinnaasanngitsut. Tassa massakkut katersugaasivip qaliannippugut unalu saninniittoq pattagiatoqannguaq tassaavoq oqaluffitoqqap 1864-imi Maniitsumi sanaasup tassami 1864-imi sanaajuvoq oqaluffitoqaq. Unalu ilagiit tassa allassimaneq najorutaralugu kalaallit qallunaallu aningaasanik katersuiniarlutik oqaluffimmut tunisutigisimavaat tassa 1866-imi. Atorluartarsimasusia tassani takuneqarsinnaavoq pattaffii ilaatigut nungullarsimaqimmata aammalumi iluarsartariaqalersimalluni qanganisarsuugamimi. Tassunga tunngatillugu immaqa oqaatigineqarsinnaavoq Maniitsup palaseqarfia. Taamanikkut Sisimiut palaseqarfianut atasimavoq. 1800 imaluunniit 1902-mi Elias Petersen maanimiu kalaallinik siullerpaalluni maani palasinngormat taava Maniitsup palaseqarfia nammineerluni ingerlalerpoq. Taamanikkumi tassa Elias Petersen 1922-mi palasiujunnaarmat Niels Egede imaluunniit Niels Lynge, Niels Lynge taava palasinngorpoq. Unalu pattagiannguaq tassa pisoqarsuuvoq ukiut 100 sinnerlugit pisoqaassuseqarluni. Taavalu uku saqqummersinneqartut oqaatigisinnaavakka tassaasut Gert Lyberthip taanna Gerteeqqamik taasarpaat niuertorusoq eqqumiitsuliortoq 1867-imi inuusoq 1929-milu toqusimasoq. Gerteeruna eqqumiitsuliortoq tamatigoorsimasoq qalipaallunilu titartaallunilu pisarsimavoq aammalu qiperuilluni soorlu uani takuneqarsinnaasoq arnap assinga. Taanna qissiamik sanaajuvoq, qissiamit sanariarlugu qalipallugu. Taamaasillugu suliarisimavaa. Taannalu Danmarkimi atorfillit ilaatta pisiarisimasani toqoriarmat taava ilaqutaasoq tuniniarmassuk uagut iluatsillugu pisiarisimavarput utertillugulu maanga. Aamma taamaapput ukua qalipagai. Talerperleq una tassaavoq amaarsiniooq. Nammineq takorluuisarnini najoqqutaralugu titartarsimavaa. Aallarussisoq inummik. Taavalu aamma illuatungaani Aqissiaq illusarialersoq, ataatungaanilu Aqissiap igalilissuaq sarmikkaa. Tassa Gerteeraq oqaluttuatoqqat najoqqutaralugit titartaallunilu qalipaasarsimavoq. Taakku saniatigut aamma oqaatigisariaqarpoq oqaluffitoqqami Alterip assiliartai sanianiittullu aamma assiliarsuit qalipassimammagit taakku juullisiutini siornatigut takutinneqarsimapput. Aammalu aakkua qiterliit assilisat tallimat uummatip ulikkaarutaanik oqaaseqartutut oqaatigisariaqartut tassa uumissuineq, asanninneq, neriunneq allallu takutinniarlugit titartartarsimavai. Tassalu Biibilip oqaasertaanik oqaasertalersorlugit ataatsigut. Gerteeqqap suliai tamani tamaani assigiinngitsunik pigineqarput ilaanni inuinnarnit ilaannilu aamma oqaluffinni allanilu nuannarineqarlutik pigineqarput. Assilissat tulliuttut upernassaq Maniitsoq suli aputeqartoq assilisaagamik aasarissaruttortumi immaqa qiiaminilaassagaluarput, kisianni kiakkortuunut immaqa nillisaataalissapput. Tununni illoqarfik takusinnaasarsi tassa Kitaani illoqarfiit ilaat Maniitsoq. Maniitsoq 1982-imi ukiut 200-nngortorsiorlugit nalliuttorsiorpoq. Kitaanilu illoqarfiit allat assigalugit Maniitsoq suli sanaartorfigineqartorujussuuvoq. Aammalu ateqaataa Maniitsoq. Immaqa tamatta nalunngilarput sooq taama ateqaateqarnersoq. Maanilu qatsinnersaaninngaanniit, heliport eqqaaninngaanniit isiginnaarparput. Ataguli illoqarfimmut aterluta sinnera alakkartilaariartigu.